apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyate ko ng pipitula kay. Gimatang dadinaw iti washing machine da. Isumay ti kunana, Georgia Bakay. Tapno saan ka no amarigatan ni bakit na nga aglaba? Ay nawaw. Abay kumapay laang. Kaawang mo trabaho ni Corina nga asawa na. Di na ay maanusan ti agilgail. Isupay ki di agastos dayta. Bay takwartada may. Kwarta ti anak da kunam awan ti maurnong da no kasta kanayon. Tunggalag sweldo ti anak ta, gumatang da, iti baro agamit da. Di ka man nakibiyang bakit? Saan da mo na dumawdawat iti kwartakin ka? Sa dino ti ayan ti payong kaun. Di mo ibaga, rumor ka man ay. Pakibiyang am laamin ay. Nagalas ti kasta nga ugalim bakit? Anyan tulangan ti panunutan da abalayan sisel no kastalay. Siya to pay iday. Ay, agsadeng kan. Makaumat ti kasta. Day, ada magaya mo washing machine yo, Corina anak kao. Ay wala nang, ginatang ni Dino. Ay nasaya at ano nalagip na tigim matang. Tapno saan kan amarigatan nga gulgal anak kao. Kabailak mo tiyag gulgal nanang. Ay sos nasaysayat matlaag no adda washing machine. Tapno adda oras mo ang mga sikaso kadagiti anak yaw. Sabagay matkit di nanang. Ay wun gayam. Saan sabutan nga imimay ni Abalayan Georgia anak kao. Nabayagan asan nga imimay nanang. Ay na. Sigurado nga adamanen maibagaday jay atao no makita na ti washing machine yaw. Sakto pa'y iday, kunanan tumanay. Nakasaritam ka di mutlaan ti anak ta. Saan nga raw? Nabambandugak laang nagna. Kung naktumot nga minkin ka, saan kan amapan? Ngam ipilit mo ti kayat mo. Kasano ko makasaritak ni Dino, kaada ni Cecil, iti ayanda. Ay kitnapan kalat ta kumaa. Ta naging nistorya kayo pa'y kan abalayan sesel. Ay nawaw, sanay. Awan mo lang ti pagsaritaan may iti dayjay akong sentidor. Amom ka day. Nagmaya, ti kakatawaan da ni Corina itay. Manugang ko namit abakal. Jak pa'y nang ginawagam iti manugang ni Corina nga asawa ti anak ta. Kas nakunak iday. Saan ko akayat ni Corina para iti anak ta? Ay nawaw. Mano atawanan sipod nagkalay sa na Corina kan linaw. Nga maging gayta, dahi tapay laan, sang kaibagam. Nagalas man ti kasta. Kumusta kayo nanay? Napaanak iti ayan yaw, hindi na minsan dinaw. Sana kung na nagpakita, tada mo gayam ni Abalayan Cecil. Anta ka di ibagayaw nanay? Kaya pa, tunggalag sweldo ka, gumatang kayaw iti gamit yaw anak ko. Anyan tulang ngayon ti mabatay no kastalaan. Di yu ammo ti agtipid, di yu ammo ti agurnaw. Washing machine lang iti ginatang mi nanay.
Nakita kang nginginain, ti ginatang yu a washing machine. Uy, heavy duty ti kasapulan mi nanang. Tapno sana marigatan ni bakit kung aggalgal iti mo rin. Sakto pa'y iday ubing kayaw. Uray ubba kayaw, aglablaba aklatta. Ay nananang, sabali ita. Anya ko mati nagdumaan na dinaw. May ruwam ni baka mau itinamay no kumplituam ti appliances yo. Nyak maawatan ni nanang tatang. Di mulatan ni kaskasaw, no niya ti bagbagana, dinaw anak ka. Talaga nagalas ti kasta nga ugalyin na. No agsasaw, kanayon na nga ibaga, siyak tupay idi. Mahilig ang mga ikumpara. Naitamot laang ti jakayat kaninanang mau anak ka. No siyak lang ang pampanunot. Kaslat ti kayat na kat agrigat kami. Lalabait nga umapapal lang ni nanang mau. Nakumangay ti apalan na tatang. No kaya't na agad mapan makiwasing iji balay. Asidag lang mat ti balay mi tatang. Sipod na am mo ni Dino day tako rin na dakkel ti nagpaliwan na pipitaw. Nagbaliwan may talaw-lawatam ni tabakay. Ay, no kasta nga adda ti ibagaken ko na, kanayon laangin akong traan na. Una ta pamilyadon ti anak ta. Anya ko mati-expectarong nga ay. Nimbag ko mamay, no saan akas ka ni Kuri na tinasawa na. Nakasaksadot. Kasano ko maamay baga masadot ni Corina. At nagdalos ni balay da. Panasam ti mapanagpasyarigayan da. Ha? Kasda iti sadot. Masapol na naka-washing machine no aglaba. No aglutaw, naka-rice cooker. Siyempre, ibirok damit ati pag namaayan. Nga maibos mo ti sweldo ni Dino nga anak ta. No kastalaang nakay. Tinapatag. Saan da daw dawatan ti kwarta agas gastusen da kadata. O sino ti kadwa mamakitsinda, Corina bakit? Ninanang lakay. Sikapay lang ti makamu kadagiti ubing Anusan ta tanas ka na makitsinda akmanon. Tani, naibusan ti bangos ken karni nga basto tayo. Ref tumat ti sumaruno ngayon nungak. Tapno saan ka nga agsubli-subli ang makitsinda? Inton kuan, adan tumanan maibaga ni nanang mo. Sana bali takwarta tamot ti mausar. Wen ngam siyak tupay, idi. Kunanan tumanan no maamuan na agim matang tayo iti ref lakay. Sana dakis no kaya tayo mo ti agnamay. Sana mo ta mabalin nga agsubli-subli ka ang makitsinda. Asino ti mga sikaso karag iti ubeng. Sapay manmano ti tersena dito ayan tayo. Sika nga rudan ti makaamula kay. Sige, agrobwata kon. Sigurado nga agur-urayan ni nanang ija paradaan. Awan ka din tigatagam, Corina anak kaw. Nakapalingki ako nanang. Da kayo ngay. Ay uray siya anak kaw. Nakapalingki ako. Ay makabanog matikas to'y. Maminano ta makitsenda iti makalawas. Tarkaro kayon ananang. Sapay mahilig ni tatang iti karni kat awan matrefyo. Saan ang mabalin gumatang kayo iti ado? Ay wan nga rod anak ko. No adala ko matirse ng aglakla ko iti frozen foods iti ayan tayo. Saadan ang masapol nga agpasentro ta. Bayan nyo nanang. No makagatang kami iti ref, makiusar kayon to ka ni tatang. Ay saus, isupay manan agastos anak ko. Naginan sapay matiref ita. Talaga kas na nanang. Ita apanawan, awan ti libre. Sa linaw ti papanam Georgia bakit? Mapanak iti ayan ti anak ta lakay.
Adaman laang mapangkusal. Suday. Nay, kita ang mga adumanan ti makita magamit na kat sumanaukan tumanan iyay. Una, tamasapol ang maisuro na gitubeng. Narigat tumairwam da itinamay. Ay nawaw, saan nga ubing ladino ken Corina? Sa may sa oray asinaw kat kayat na tiagnamay. Awan ti pagbanagan ti tao ang mairwam itinamay lakay. Ayun na yan, ti kasta ka panunutam baka. Dipindilat tamat iti tao Ay, awan latamog. Isudan tumulaang ti kakaasin o kwa. Ay, kitain na. Narwamak itirigat lakay. Sakto pa'y iti, kunamanan Da kayo man pa'y timakam mo kadagiti ubing nana. Ay nawaw, kasangsang patyulaang, Corina anak kao. Nalipatak nga ron ti cellphone ko nanang. Amangan no adda umawag. Sapay adda order ko iti online. Sige, mapan mo alaan. Nuapay nga minanalipatan pay laang. Asidaglaang matkit di ti balay nanang. Awan may sa kilometro. Mala, agawaam nga raw, tamang ipapudo takon iti kapita yaw. Di yung matimpakpakamo nga umay kayo gayam dito, balay nanay. Ni Corina, Adda di tayan ti katugangak nanay. intugot na dagiti ubeng. Wala na. Nasaya at nga raw no kasta. Tapno saan na amangag ti ibagakin ka. Amangan no sakitin nan tumanay. Anya ti gagarayo ayan nanay. Ada ka na uti hindi liber da adakkel a karton dito'y balayaw hindi na minsan anak kaw. Dadya ka di. Ref dadya nanang. Tapno sana na mabambannog ni bakit ang mapan magtinda. Anya ngay dayta. Hulugan. Wala nanang. Ay nawaw. Apay-pay laang agimatang kayaw no hulugan mo't laang. Anusan na ti mapan makitsinda dukwa. Sakto pa'y iday. Pagyamanan na kiidi at datit kwartam nga ramatin na. Ne, ada kayo matgayam nanang. Kumusta kayon? Ay, Corina. Ne, naklat kayon samot ang nakakita kanyak nanang. Ay, Nagsubli ak tanalipatak ti cellphone ko. Tsak mat impagarup nga da kayo gayam dito'y balay. agawid akon, dino anak ko. Huwing gayam. Kasangay ko intun umay asabado. Umay kayon tuway. Di yung pa'y matnebos ti kapeyo nanang. Makapaawan ganas mo nga may. Mabutan kayo ka din no nangag ti asawak ti imbagayo. Oray man mangag ni Corina pudnumag. Ni nanang mat. Kinasadot na, ti ipakpakat na. Kita appliances laang samay ti papapadan ti susweldo ang anak ko. Tasaan mo ta mabali na baybay ak ang mabambannog ni bakit ko. Nang runa kat anda pa rin iti ubing as asikasun na. Magbalintukid din ang lusyang no kwa. Ay nawaw, naanano ka, Corina anak kao. Nakamisuot ka ba't nagsublay? Talaga sa bali ti ugali ti katugangak nanang. Saan ka maawatan anak kao? At dati ina ni Dino ijabalay nanang. Jak amo ang mapangayam ijay. Inchamba namat nga awanak ijabalay. Anyagay manan ti ibagbagaday ja ataaw. Siyak tupay idi. Kun kuna naman idi nakita na ti kabarbaro aref mi nanang. Ay, awan lat ibagaday jay atao no saan siyak tupay iday. Awan mo nagbalbaliwan na. Nagrigat ti maadaan iti katugangan na kasken kwa na nanang. Hangam, ano samlata anak ko. Addan to siguro pagbaliwan na.
Kasangay ni nanang ita, Corina, bakit? Mapan kayo latan kadagiti ubing lakay. Si Kangay, saan ka amapan? Saanan? Masaduta? Ay nawaw, saan mo na mabalin ada kami lang timapan? Diyak kayat timapan. Amangan no adamanan may baga ni nanang mo. Mauawatam lataka din ni nanang, bakit? Iso nga roda siya kunti agad jas. Tapno maliklikan ti saan apagkikin na awatan lakay. Kasta nga rin di kayat mo. Lumapanak iti ayan niyo. Siyak tupay iti. Kunanan tumanan. Ay, sadutak tumet ngamin iti imatang na. Ayan ngay dagiti apu ko, dino anak ko. Di na kayat ti sumurot nanang. Anya? Di na kayat ti umay taawan kano ni nanang da. Na, apay nga ben, di mo intugot ni bakit mau? Urin ni Corina, di namat kayat ti umay. Apay ka na. Nasakit tinakam na itinangag na dinaminsan nga daw nanang. Awan apa, anda kayo dagiti dadakkel na no kasta ti trato yuken kwa na. Ay, nawaw! Anya nga ti makunam, Georgia bakay. Saanan nga imay dagiti apu ko taken linaw. Ha? Saan laeng asadot dayjay ako rin na. Na pride pie. Anya kumangay ti pagsakitan tinakam na kapudno mo ti ibagbagak. Siyak tupay iday. Ubak dagiti ubay nga aglablaba. Mano-mano pa ti panaglabak. Haramidek amin nga oray incomplete ti appliances. Irugi manen reta syakto pay iday. Kayat mo ka day, abirngasan kay ti syakto pay iday. Awan na ti bagamo no di day talaang. Wala tapod numag sanaya. Isu nga rod ang maistorya kadakwada lakay. Tapno pagadalan damo laang saan naya. Sana kasta ti mangisuraw bakit. Kasla daliban nga apal mo no kasta lang. Ala, win, basol kaon. Basol ko amin ay. Lakay. Kasla adayo mo tirik na dagiti apo kutakanyak. Kasanaw kat nagalas ti ugalim. Oray asino mo't Ay nawaw. Siyak la akanayon na ti pabasulam. Siyak akanayon ti kamalay iti imatang maulakay. No di mo kayat nga madayo tirik na dakin ka. Agsingsingput kaan. Sana na ita pakibiyangam amin na makitam. Ay nawaw. Di mo ikumpara amin na makitam. Awan na, gumura da talaga kin ka. Padasam, tagbalin anasaya at kadakwada. Ay, sigurado nga ayatin da ka baka. Oh, da kayo matgayam nanang. Awan ni Dino dito'y balay. Ada iti trabaho na. Saan ani dino ti gagara, Corina, anak ko. Ha? Sika, ti kayat ko ang makainistorya, anak ko. Eh, agtukaw kayo pa yan, nanang. Ay, agyaman na anak ko. Ay, anya ngay, pasensya kan no nasaktan ka kadagitin na isawsawang ko iday. Amaw, kamalik dagijay. Nasakit tirik na, itikas dyan ay sawsawang yung. Gaputa makita, kan marik na asipupuso mo ti panagdawat yu iti pamakawan. Sige, pakawanan kayo, nanang. Ay nawaw. Agyaman ako unay, anak ko. Ay na. Mayat gayam itirik na no kastoy. Kunak lakit tinusaan kan nga agawit, Georgia, bakit? Ay, pasensya kan no narabyanak lakay. Sa dino tinagapamaya. Iti ayan da dinaw. Ay nawaw. Anyat inaramid mo iyay. Nagpabida ka manay. Anya kumapay.
Nagistorya kami, nagsarita kami, iti manugang taa. No kasta, nasayaat kayaon ken Corina. Wain lakay. Nagkidawak mo iti pamakawan. Nasayaat kami. Dahil nasayaat mo't nga ron, ano kasta? Kaamaw lakay. Ay, nalagan gayam tirik na no kastoy. Katuan mat, ington maminsan, tepelam tangiwat mau. Di ka mangisawang iti pagsakitan tinakem, ti pada matao. Ay nawaw! Saan nga amin abanag ket pakibiyangam? Respeto ti kasapulan tapno maliklikan ti saan a pakikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Itay payadi ka matagtagarit bering bakay. Naunag nga ron ti pampanunutek, lakay. Anya day tapang panunuto maya. Anya nga tano tumarayak met akagawad dito lugar tayo, lakay. Ay nawaw, saan man akong kumpurmi ti mapampanunot mo nga ramidon sika? Saan met siguro adakes no ipadas ko met, lakay. Anya ko matyaam mo may papanitikas ta abanag bakay. Awan ngam kasanungay no mailawan ang mga bakak. Ado met ti amok akalugaran tayo. Ti daduma, followers ko pa'y iti Facebook. Wan, ato ti kagayam mo. Ang kabaalam nga raw, tag-survey. Al-dawam man ang tag-tagay na bakay. Ne, si kamagayam Mari Bireng, anya ti masapul mo. Adda na patag nga ibagakken ka, Marisyasya. Anya day tamare. Manungal daw mutin ang nagpampanunot Mare. Anya day ta kuna. Tumarayak met inton umay nga eleksyon. Anya ti kunam Mare. Padasak man met ti tumaray kas may sa akagawad dito lugar tayo, Mare. Si kakit di mo, Mare. Saan anala ka ti agbalin a public servant, Mare? Tumaray ka kas may sa nga opisyal, tapno agserbe. Saan atapno agpabanglo itinagan mo kan agtugtugaw iti barangay hall. Anya ginangay ko manang siyasya. Tumaray mo't kas kagawan, lima ng biring. Ay, wen kanumet. Ay nawaw, kabala na ya. Ay, jak man amo iti kumarik. Kumkumpor mi nga ro ti mapampanuno na. Adama, mayat a negosyo na. Ay na, lima ng biring nga talaga. Apay nalakay ha. Kastamat lang ti kunakken kwa na. Nga makasla disidido man. Ang mga nutya mo na, ay gistorya, kanagtugtugaw lalay, nga barangay hall. Ay, jak man amo iti kumarik, Frances.
Nay, si kamat ti lumabas, Mari Bireng, sa dino ti papanam. Saan ka di an naibagakin ka ti plano, Mari siya? Nukasta, talagang ag-apply ka, Mare? Una, sa anak nga agululbud, Mare. Iti saan nga agbayag? Addanton ti kumarim akagawad. Ay, umasidag ka mang kanyak, Mare. Agtagtagainip kan samat. Ay nawaw, grabe ka mo't Mari siya. Kasla saan mo't ako, Mari, ti pangibilbilangam kanyak no kastalaang. Ay, saan mo takasta, Mare? Ay na Mare, di ka nagpalawag. Amok adinak mo't laang kayat asuportaran. Iso akasta ka. Ang okay lang. Uray sa anak asuportaran. Adumot dagiti makaamam mo kanya. Pagpanunutam kumapay ana imbag, Mare. Nadagsan matlaang ti responsibilidad dagiti kagawad. Saan nga ay ayam dayta, Mare? Ay nawaw, sa dino tinagapwam, biring bakit? Nagaplayak alakay. Ay nawaw, anya tinaplayam. Ikampanyanak to Lukas talaga gaya, makayat mo matiag taray kas kagawad dito yung lugar tayo. Wun lakay. Ado ti gagayim ko dito lugar tayo. Kaya't asawan day ta. Sikatak dito lugar tayo. No sikat ka. O, dinala ka laang ti mga abang. Unay kan bakit? Tila mapampanunot mo matay. Maan ano nga min ayan, may pamaysamlangan ti atensyon mo itinegosyo. Ay kat ipadas kumot Imbes akon kontraan na, tulungan nakit din lakay. Di mo kayat day jay, no mga bakak, di ka nayon tumat ang mainayon tinaganta iti listaan dagiti makaawat iti ayuda. Anya? Desidido ka kanin iti dayta plano, Mari Bireng? Wan ko naklangarudan, Mare. Adto'y ti flyers ko. Agam-amuta, ngam ikan kalata, tapno adda basa, Mare. Ay, mayat nga agpaiso, Mare. Ang kabailang mga ta. Sana parikot day ta, Mare. Nalakalaang matitrabaho nga agtugtugaw. Ay, saan ang mabalinti kasta, Mare? Ay na, siya akong ti madanagan kun ka. Anya kumangay ti pagdanagan, Mare. Ado ti followers ko kunaklangarudan. Sure win day tan, Mare. Eh, saan aday ta ti kayat ko asawan, Mare? Amok matkit de, asikat ka dito'y barangay tayo. Ang amom ka diti aramidam, no bilang banta mga abak ka, Mare. Ay kat adalag tulak ta, Mare. Tinapatag itakat mga bakak. No mga bakak, o dinasaysayat manon. Kanayon ton ama inayon tinagan mo iti listaan ti makaawat iti ayuda no kwa. Kasarita yung tuman ni Biring na. Apay ti anak ka rin ay. Tumaray kanumot kas kagawad dito yung lugar tayo nanan. Anya, kaya't na matiag sirbe? Mananaganak nga raw. Ang mga notyan muna katagtugtugaw dalangan di barangay hall. Ay, agar-arami day dya Bireng. Ado ka no ngamin, ti kabarangayan tayo agayim na. Ganti na duma, followers na kano iti Facebook. So sigurado sure win. Ay, saan mo ta basta-basta ti agbalin na opisyal kat? Sa maysa, anya ngay ti amo dya anak ko, kaawang pa'y mat experience na. Lahat ang arod na nang. No mga bak, di ibasto lang dagiti tao no di naammo ti aramiden na. Anya man ang tinapanunot mo ay Bireng anak ko. Apay ka di nanang, adda ka diti parikot. Tumaray ka kanumag kas may sa akagawad dito'y barangay tayaw. Ay wala nang, ikampanyanak to kadagiti ko kumariyo Ada nga ron plano para iti barangay tayaw. Awan pa'y nanang, ngum ado ti followers ko iti Facebook. Kaadwan metlaang kadagiti kabarangayan tayo, kat gayem ko nanang. Anya? Iti saan ngagbayag, kagawadak tumet nanang. Saan nga ayam ti kasta abanag anak ko? Saan aya nga iso ti uso ita nanang?
Uray awan ti ammom no ado ti followers mo, mga bakalata. Jeda Duma, ado ti followers da. Ngam talaga maapiman akabailan da ti agserbe anak ko. Padasek met ananang. Di kay kumuntra, tano mga bakak. Number 1 tinagan nyo iti listaan dagiti makaawat iti ayuda. Ay. Talaga nga ibabain nak nukas kalaang anak ko. Umadanin ti eleksyon, lakay. Nasken asumuro tak kadagiti kakadwak nga kampanya. Andakan ka na ita, biring bakit. Di bale tano mga bakak. Addan to pakairanudan nyo, lakay. Andakan ka, no kasta ti kayat mo. Saan ka nalapdan? Rumbang lang. Itianya ko mga minaga po alakdan na ngay. Imbes asuportaran na. Madanagan na klaeng. No mailaw ang mga baka. Ang mga no di mong tukit di amo ti araramidan. Ay, hawarin na. Anyan tungay ti may tulong mo iti barangay no kasta. Uray awan ti ammo, no ado ti followers ken am-ammo. Sigurado ang mga bakaklata. Wen, amok nga ano ti am-amom amang ibutos ken ka. Ti salsalud-sudag. Noan niya ti kabaalam nga aramidan para iti pagsayaatan ti barangay tayaw. Panagbubotos sen ito umaya Lunes manang siya. Wan nga ron, kinasaritan ako ni Kumari Bering. Apik ano man Inayon ko kanong itilistaan dagiti ibutos ko. Kunak man ano na iti am-amo na amang ibutos ken kuana. Isupay lata kanumat at ibutos ko. Ay nawaw. No, siyak tinaibagan na iti daytag at jak aramiden. Itan niya kumaga po. Siyempre, iputos ko matan di amok ang kabalan na tiyag serbi. Ay, tidakes ngamin iti daduma. Pagbalin da nga ay ayam ti eleksyon. Uray pa da kasladida ang mo ti aramidan da. Naturad da nga agaplay. Ay, correct manang. Isada tayo abutante, wise tayo kuma. Ibutos tayo lahat di amo tayo, responsable. Sikat man wano saan, tinapateg, responsable. Mano ti panangilakom iti baboy mo, nanang? Ay nawaw, pangusaram iti baboy bireng. Pag-blowout ko, nanang. Amok naminin amay saak kadagiti mga bakas kagawad ti barangay tayo. Anya, Siyempre, sikatakmat dito'y lugar tayo. More friends, more followers, more botos. ay nano siya lang ti saludsudam. Saan ka nga ibutos anak ko? Saan ko nga iimot ti suporta? Ngem no may papan iti panagtaray mo kas kagawad. Saan ka umanugam? Awan ti plano ngem kayat mo nagbalin a kagawad. Ay nawaw. Kas nakunako, nanang, ipadas ko laeng. Isumat ti uso ita. Nukas ka lang ti kapanunutam anak ko. Sayang to ti butos daken ka. Nangaba ka talaga ni manang biring, manang siya. Ay, wan nga rod. Sikat nga minpiman, dito'y lugar tayo. Sapel ako maata mo na tiraramidin na. Ken sapel ako maata da may tulong na iti barangay tayo. Saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Amangan kit din umaylawan alumabas kat mangeg na. Gumuran to kit din. Ay nawaw, puno man ti pagbagata manang siya. Narigat ti agsasawi ita panawen, Francis. Amangan no da tao pa iti mapadaksan. No saan lasikat dayta? Wala nga rin ba't kat ang mga abak? Agsardeng kan. Amangan kit din no panunutan na abasher ta. Nangabak kamot bakit? Ay nawaw, amukon day talakay. Awan pa'y ti resulta ti eleksyon, ngem amukon amay sa kadagiti mga baklakay. Isagana mo ti bagim. Sana mabalin nga tugtugaw ka lang hindi barangay hall. Depende alakay. Na, ano nga ti kayat mo? Agsweldo ka nga oray awan mo't araramidam?
Mabalinlat na ano kayat ko. Ay nawaw, dahil takit di. Apay ngamin aya, amadanagan ka unay, lakay. Siyak magtagtrabaho ka. Agar aramid kalay ti pakaibabay nam. Anyan tulagan ti ibaga ti pada makagawan, no di maamot ti aramido mi jay. Padasan da lang tagreklamo. Talagang aglalaban kami Ay, na yun, bakit? Kat, si kamat nga kagawad bireng, ayan nantiin paaramid ni Kapitan King ka. Saan pa'y analpas? Ay nawaw, kat no nabayagan nga in paaramid na dayjay. Unay ka magtan, makauray ka Saan ang mabalinti kastangar aramidem On process nga rudon. No di mo amo ti aramidem, agpasuro ka. Saan akasta? Anyan tungay ti maibaga dagita nang ibutos kin ka no kastalaang bireng. Ti kayat mo samot kat agtugtugaw kalaang dito'y barangay hall. Umayak man, Marisha siya. Saan kayo kading ag-report ti barangay hall, Mare? Masadutak amapan. Sa maysa, nagado ti ipapaaramid ni Kapitan. Jakto pa'y amo ti daduma. Ay katsurusuruwam, Mare. Di bali tadamad dagiti daduma akagawan. Isudan at ti mga ramid. Katsikangay. Kagawad lat na, amare. Nagturad ka nga agaplay kas kagawad. Sa ita, di mo amot yar aramida, Mare. No ammom laeng, mare. Apaan na kun dagiti padak akagawan. Ay di kan agreklamo, takinayat mo matday tamare. Apaan da ka tatalaga adi mo ammo ti aramida, Mare. Anya ti may baga ni manang biringkan ka, manang siya. Iso di kasarsarita mi tayo, san ka di? Juan Francis, nagadu ka no nga ipapaaramid da ken kuana. Apaan pa'y kanong dagitipada na akagawad. Ay kitanusan na tawan mat tinang pilit ken kuana at tumaray kas kagawan. Adu lang tiyam amo na mangibutos ken kuana. Ang pa just na ayo. Ay, amo pa'y no anya ti mapaspasamak dito'y lubong, Francis. Ado ti kayat na nga agsirbe. Jak amo, no agsirbe nga tatigagara da, wano adda pa'y sabali. Tumpak! Isong agpanunot tayo abutante. Tatayo mo't lang tayan na numaminsan. Gaputa sikat, ibutos tayo mo't ten. Saan matkit di nga amin? Taadda mo't piman dagiti sikat nga amuda ti aramidan da. Adda lang dagiti sumagmamanaw akas ka ni Mari Biring ti mindset na. Makapa-stress gayam tagbalin nga opisyal lakay. Ay nawaw, apay nga reklamo ka. Apay nala ka nga men. Ngum nalabos matan ti kastoy. Nagadupay ang mapagmimitingan kita. Adupay a report ang maarami. Apaundak pa yung dagiti padak akagawad. Talaga ama kang kaano di mo amutira aramidom. May samot day ta ang kapitan. Nagado nga ipapaaramid na. Ay, agtungpal ka. Tamabaybayadan ka mo. Di kag sadot-sadot, bakit? Ay, nagrigatan ay ti kastoy. Tay kunada nga role. Politics is not for everybody. Iso ano ammo mo no alanganan kay ti ka ba alam? Di mon panggupen ti tumaray kas opisyal. Agpanunot kay ti maminribo no adda maaramidam apagsayaatan ti barangay tayo. Saan analaka ti trabaho ti maysa nga opisyal? No ammom adi mo kabaalan, di mon ipilit. Kada tayo abutante, agbalin tayo awais. Ibutos tayo dagiti kabaalan na ti agserbi, sikat man wenno saan. Tinapateg ket ada ti maaramidan na apagsayaatan ti barangay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para it-script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite.
Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Gari, agrobata kun Ay nawaw, urayan naklabit bakit? Agpalasak laang. Ay sumurot kan tulatan. Adamot sakam. Agkukuyog tayo latan tapno makatipid tayo iti pamasahe no may sa tricycle ti pagluganan ta. Bakit? Da kami kan ni Mari Edna ti agkuyog. Adamot ni Fidel, di agkuyog kayon to. Anya? Ay, umuna akon. Agawaan nyo ti agsagana, ta sigurado amang rugi adagos ti programa. Ala, agan anad kayong araw. Mari Edna, adda akon. Nakasagana ka ka din. Ay na, nagsapakan maray. Ay hindi pare gari nga, hindi mo magkanwa. Adda ije balay. Saan pa'y nakasagana? Ay kunak man, no agkukuyog tayo amapan makifiesta maray. Kasano? Nakabumbuntog mo't nga aggunay. Nabuntaw, gunaw. Adadaduma ang makagapaw maray. Ay, nawaw. Anya kumangay, ti daduma ang makagapo, mare. Kasla di mo beten kaya ti rumwarno nila kay mo ti kadwa maray. Agpuno ka man kanyak. Ibain mo ka day ni pare garay. Ha? Ay, kuha. Ay saan anasaya at ti kasta maray. Ang mga numasaktan mo piman di tao. Saan man ngamin akong kumpormi ti damdamagam, Mari Edna. Agawam kiti ti agsagana. Tapno addaganas ko anasapa. Good morning, Tatang. Kastamat ken ka na anak ko. Ninanangay. Nagrubwatan anak ko. Itaypay. Kunak man no agkuyog kayo amapan makifiesta. Di kumari na ti kadwana. Makigidanak tao ken Fidel inton madamdama anak ko. Okay. Si Kangay, saan ka kadiamapan? Saan pa, Tatang? Agi na naak ita. Taadda trabaho inton bigat. Wen matkit de, nasaysayat matlang ti kasta, tapno makainanakamay. Igatangan naktulatan iti pasarabok, Tatang. Sigurado, adumanan tila ko amakmakan. Wen, siya kung ti makaammo anak ko. Daytan ti kawis mo ang makipesta, tata? Wen, Fidel. Adda ka di ti parikot. Nakatsinelas, naka-t-shirt ken naka-short pant kalaang may tata. Komportable ag iti kastoy akawis kaw. Aglalo pa'y kat nabara ti panawin ita. Wen matkit di ag tsinelas akman mat nga raon. Ay kat, wen saan mat adakas? Agkapita pa'y tata. Pangurayan ta iti kasinsin ko. Nagkapi akon ijay balay Ay kat agkapi ka manen atata. Raman ang mamit ti kapik. Naparigari matkan Fidel to sumungad marisalay. Ay, nawaw. Apay mo takas dati kawus na italakay.
Bagay na mamaray. Ay, una yan. Pinili na kumamat ajay presentable. Taypay daan at t-shirt tinusar na. Sapay nakatsinelas manen. Ay, awam mo dakes na. Ano kayat nati ang tsinelas, maray? Si kaki idemay. Ay, talaga ang mga inday tanga asawak. Ay, anyan tulangan ti panunutan dagiti tao. Relax ka kadila ang maray. Apay aya a big deal la unay kun kati simple akawas nila kay mau. May maya latamot ati simple maray. Saan nga okay kanyak ti kasta, mare? Ang mga no panunutan dagiti tattao asaan ko nga asikasuhan. Ay, naimbag tasaan kami ang nagkuyog nga imay. Ay, tangiwa mo maray. Ang mga numabainan mo piman nila kay mau. Sapay ano mati makangkang iti ibagbagam. Ay, iso nga ron adyak kayat nga agkuy-kuyog kami. Takas tamot day nga asawak. Ala, uston maray. Nagmerienda kayo ka din, bakit? Nalpasan, agsarita taman pa'y gari. Ha? Sumurot ka kanya. Anya ti pagsaritaan ta, bakit? Ay, Kasla makaungot kamat kinitatagaray. di ka makibiyang si ka Fidel. Ala, sumurot ka kanya gari. Agawaam, napatigtibagakan ka. Ang mabit lang Fidel. Agsarita kami pa'y kan bakit kaw. Ang mga numakaungot kanyak. Nanaid na kasla na pudot ti ulo ni Nana salita Ay dawang nga ron, Fidel. Di ngamin magustuhan ni Marisal ti simple akawas nila kay na. Day tala ang ti makagapo, Nana. Wan, nakababain ka no ti kawas kan tsinelas ni Parigaray. Imay kami tapno agbuya. Saan atapno agpasikat. Ay nawaw. Day nga ron ti saan ang maawatan ni Marisal ay. Iba'y nansamot tan ni tatagari. Simple laang. Ngam responsable mat piman nga ama kan asawa. Saan nga umno arason day ta? Tapno pagpungtutan na nila kay na. Ay naku namon, Fidel. Kita akat madlaw ang makaungat. Masapul pa nga iti adayo ti pagsaritaan daken lakay na. Bagbagam day ta kumarim na naid na. No nairwam nga agpurma tunggal rumwar. Di napilitan ni tatagari nga agpurma. Unay kamuntan gari, at damot nga nagatang asapatos mo, agraman t-shirt mo, hanggang day tapay laan ti suot mo. San abali tanabang lumot bakit? Linabaak mat. Ay no, siyak ti mababain iti kastangar aramidam. Agpudno ka man kanyak bakit? Ibain nakade. Kita amot tainton maminsan, pilyam kumamot tay presentable akawas. Di ka kadin agunget bakit? No ibain na, di ka madanagan, tadamit ni Fidel. Isulatan ti kaduak, sa anak nga umasidagken ka. Na, takonsensyaan nakpailaeng. Di ka madanagan, saan ko nga intensyon ti mangibabain ken ka. Tapnawan ti rirem, saan tapay langag kuyaw, tapnawan ti makagapo. Abumain ka kadagiti pada tayo anak e festa. Unay kamutan, Marisalay. Binagbagak laeng. Tapno itun sumaruno, amunan ti aramiden na. Ay, jak maawatan no apay a big deal ti kawas ni Parigari ken kamaray. Tinapataga ka nagdigos ken nagtoothbrush jeta o maray. Ay namare, di ngamin maawatan. Ay namare, no syaklaan, kay kayat ko ati simple nga asawa. Maibagam lang ti kastaa. Gapo, tadi mo pa'y napadas ti na ibabain. Mamangan mo't no panag-rek nam laeng day tamaray. Standard mo laeng samay. Kita
Kauray ni Fidel, nagchinelas matan nga imay. Anya nga itimbaga ni nanasalikan ka, tatagari. Anya kumangay, Fidel. Di namanin magustuhan ti kawis ko nakababain ka na. Una yun, tata. Day talaang ti pagpungtutan na, ibain na nga road. Anya nga road ti kayat na. Agporma ka unay? Siguro sanak mo't nga road komportable. Aglalo pa ikat na bara ti panawag. Naimbaga ta maano sampay laang ni bakit mo. Nusak day ta. Sumbata ka. Para kawas kan chinilas laang. Masaksak tanak mo't nga road. Nusong batak. Abangan no sina taon ti pagturungan na. Ibagam lang ti marikrik nam tata. Awan ti dakas nga aramidam. Ni bakit mo ti ayan ti parikot. Naglawag nga ibain na ka. Ay Marisalay, awagam da parigare tapno agkukuyog tayon nga agawad. Ay, sumarunodan tulatan Maawagam kit de, tapno makatipid tayo matla ang iti pamasahe, Maray. Adda kwarta day jay. Ay nawaw, No kayat mo kat si kalatan ti manguray kadakwada. Ay, umuna akon, mare. anya kalakit din, Mare. Napudot man ti ulo maun. Kas lang amin di ka makarik na. Nilakay ko akanayon ti sang kaibagam. Ay, wen tamangan mo no agimon ni parigare kanya kon, Maray. Imbis ada kayong agastawa ti agkuyog. Saanan tasyak matan ako marim ti kanayon mo akadwa, Maray. Si kangarod ti kayat ko akadwa, mare. Ken maysa, gayem kamay. Ay, unay matan no uray si kaagayem ko kat pagsilusan na. Nanang, di yumat kadwa ni tatang anagawid. Nagbati da ijay sentro. Makadlawa kun nanang. Iti agsapa, saan kayo anagkuyog? Ita, saan kayo manan anagkuyog anagawid? Masapul aya ngagkuyog kami akanayon, Jenna. Wano? Adda saan nyo anagkinawatan? Ay, nabanugak. Kaya't konti agina na. Di mo pa'y sinungbatan ti damdamagak, nanang. Ay awan. Awan tinagapaan mi. Okay kami lang ni tatang mo. Oh, nasungbatan kan, mabalinan ti agina na. Ni nanang mo. Tatang, simbang put kamot gaya man. Nagawid ka din ni nanang mo anak kaw. Itay pa'y addan ijay siledyo. Nasayat mo't nga rod no kasta. Wen gayam. Adto'y ti pasarabok ken ka. Agyaman nagtatang. Sigurado ang amagustuam dagitoy anak kaw. Ay nawaw. Apayin anak kaw. Adda ka di tinapasamak. Kitaan naklata mo takasta. Tatang. Agpudno kayo man. Okay kayo kadilaang kan ni nanang? Uwan mo't anak kaw. Apay sa ludsud mo. Ibagayo ko matipudno. Si kakit di mo't Gina. Okay kami laang kininanang mo. Agtugaw kakit di. Taramanam ti ginatang ko apasarabo. Naimbangag sa pambakit. Awan tinaimbag itibigat ko, gare. Ay nawaw. Aging gakadi ita. Kat nasakit tinakamuhan niya. Bakit? Agdamag ka pa'y laang. Kat amumatan ti sungbat ko iti day damdamagam. Basul ko pa'y gayam ita. Sali? Amom ka de nga ado dagiti tao nakakita ka data ijay sentro iti kalman. Nukasta.
pudno gayam nga ibainag. Nukas tamot lang gayam. Saan kami takuman anap-napan kan Fidel? Nasaysaya at kumaa, no saan kayo anapan. Na, mauma ko ni ti kasta nga ugalim. Inbabay na kijay sentro di Kalban. Kasta pa'y lang ti panagsasaom kanya kita. Ha? Si kalang ay tinauma. Uray siyak mata. Nauma akmatan. Anya nga rod ti kayat mo? Agbado ak iti disente, oray sa anak akomportable, tapno laeng saan anak kababain ka nagiti makam amo ka data. Kita amat ngamin ati panagbadbadom. Agbado kamat iti presentable. Ay unay kan. Kati sumay, anya ti panakaawat mo iti presentable aya. Awan mo tiin bagan ni Mayor a masapul nga ag formal attire dagiti mapan makifiesta. Ay na naimbaglaang ang tanasalaw ka, Jenna, balasang ka. Ni, apay ka di, Auntie Edna? Agdardaras ka kaday. Ada kumakayat ko nga ibagakeng ka. Saan mo't kit di, ah? Maasyanak ngamin ka ni tatang mo. Apay ka di, Auntie. Kasta unay ti suron ni nanang muken kwa na idinapan kami nakifiesta. Di na kano ngamin nagustuhan ti simple akawas ni Parigaray. Pinagsasawan na pa'y. No kasta. Ibain ni nanang ni tatang. Ay, kasla-kasta na ah. Di na pa'y nga rod kayat nga agkuyog da. Makunkonsensya ak matang. Tama nga no ang silusan ni Parigari kanyak. Isu matlagayam asaan daan nagkuyog ang nagawid iti dayjay nga aldaw. Nanang, sa dino ti ayan ni tatang? Ay napan, ijagardin na. Nanang, pudno ka di tinadamag ko? Ibain nyo kanumat ni tatang. Ay nawaw. Asino tinakadamagam iti day ka, Jenna. Isumat ti ko na dagiti nakakita iti inaramid yu ijay sentro. Iti napalabas nga aldaw. Anya? Nalabas mo't ate kas jay, nanang. Ibain nyo lang arudan. Pinagsasawan nyo pa'y. Naimbag kumaano saan nga ado tinakakita kan nakangag. Basol ko pa'y gayam ita. Simple laeng ni tatang. Ngam saan nga umno arason day tapno ibain nyo ti mismo nga asawa yo. Tapno amuyo nanang. Siyak ti masaksaktan iti aramiden nyo kan ni tatang. Ay, Pangaasiyo ko ma. Di yu ulitan ti kasdyan nga inaramid yo. Saan agaputan napakumbaba ni tatang? Kat abuswan nyo matan. Adamot rik na ah. Uray saan nga ibaga ni tatang. Amok ang masaksaktan iti kasjay nga aramiden nyo. Gare, lakay. Mangan kan Ay nawaw, itaman pa'y anapanunot mo ti mangidasar iti kanag. Kayat ko ti bumawi, lakay. Ay, pasensya ka na. No kas ti panagsasaukan ka. Pasensya ka man no nasungbatan kay dinabinsan nga aldaw bakay. Ay, siyak ti rumbeng nga agkid daw iti pamakawan mo, lakay. Siyak ti nagbigdot. Amok, nasaktan ka. Ang sapay la kumaa, tamapakawan nak. Lipaten tanday jay bakay. Gagangay ti biyag tinaasawaan. At dadagiti saan apag kinaawatan. Ay, sorry talaga, lakay. Ikarig, saanen ang maulit tinapasamak? Kastaan, nanang, tatang. Nay, ada ka gaya man dyan na anak ko. Itay pa'y ating danggak ti pagsarsaritaan nyo ka ni tatang. Kat maragsakan hag. Tanagkin na awatan kayo matlaang. Siyempre, san ba't nga umnuarason day jay? Tapno agsina kami anak kaw. Kat si ka nanang, be proud ka ni tatang. Ngamin,
Uray no simple, responsable mat. Kang runan iti amin, napakumbaba kan saan na kayo akabkabilan. Ay na, wen anak ko, kadakkel day ta apagyamanak launay iti Diyos. Ay, nawaw! Di mo ibain, nilakay mo. Uray simple lang ti panagbadbado na, nulakit di ta muna ti responsibilidad na, nagasat ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.